Linyukile yakutsho ku-35.3% izinga lentswela-ngqesho eMzantsi Afrika kwikota yesine yonyaka ophelileyo. Oku kuthetha ukuba abantu abangaphangeliyo bayi-7,921,000. Ngengcaciso enabileyo, le ntswela-ngqesho iquka abantu abasele bencamile ukufuna umsebenzi. Umfelandawonye wabasebenzi SAFTU uthi ezi ayizondaba zincumisayo kwaye uthi iingxaki ezijamelene neli soze zisonjululwe ngurhulumente. The trickle-down economics of the neoliberal economists who are currently advising government to follow various steps are not really working because the economic growth is not growing or is not contributing equally to the number of employment in that particular sector. Iingcali zoqoqosho zithi njengokuba likhula inani lentswela-ngqesho bambalwa kakhulu abantu abafumana imisebenzi. Due to a bigger increase in the labor force, so i.e. more people are willing to work or return to work, the unemployment rate actually climbed from 34.9% in Q3 to 35.3% in the fourth quarter. Ukanti amaxabiso aphezulu okutya nepetrol nawo agalela ityuwa enxebeni. Kukhangeleka ngathi kusekude ke bhakubha yaye kwabo basajonge amathuba engqesho aphelile amathemba inkomo ilele isengwa.